Media, Falam ṭong ih caan hmannak. Baibal voikhat siarnak, Tirhthlah a tumpi 12 a fate 1 in 11 tiang. Hi caan hrawngah Siangpahrang Herod in kawhhran sungih Khristian ṭhenkhat pawl hrem a thok. Johan unau Jeim kha ralnam hmangin a thatter ih, cumi cun Judah mi pawl an lung a awiter ti a hmuh tikah Piter khal a kaihter. Himi cu thilnu tel lo sangpuai tuah laifangah a si. Piter cu an kai ih thawng ah an thlak. Thawnginn kiltu ralkap bur li an um ih, bur khat ah ralkap pali fingfing an um. Cu pawl ih kil dingin an kut sungah an pek. Lantak puai ṭheh tikah zapi hmaiah a thu cu rel dingin Herod ih tumtahmi a si. Cuticun Piter cu thawng sungah an ret, asinain a hrangah kawhhran pawl in Pathian hnenah napi in thla an camsak. Herod in a thaisun mipi hmaiah Piter ih thu ka rel ding a ti ni zanah Piter cu thawnginn kiltu ralkap pahnih karlak ah a it. Thir cikcin pahnih in an khit ih thawnginn kotka khal an kil ṭheh. Rinlopi ah Bawipa ih vancungmi a rung ding ih an ihnak khaan cu tleunak in a run tleuter. Vancungmi in Piter cu a liang in a hnin ih, "Zamrang in tho aw," tiah a ṭhang. Hmakhatte ah Piter ih kut ihsin thir cikcin cu an poih tla. Cule vancungmi in, "Na tai khapkhap awla na kedam dam aw," tiah a ti. A ti vek cun Piter in a tuah ih vancungmi in, "Na puan sin awla i thlun aw," tiah a ti. Piter cun a thlun ih thawnginn lengah an suak. Vancungmi in cuti ih a tuah cu thungai a si dingah a ruat lo. "Langnak ka hmuh a si ding," tiah a ruat aw. Ralkap ih an kilnak kotka pakhatnak cu an lan. Cule a pahnihnak tla an lan thotho. A netnak ah khuapi sung thawn a pe awmi thir kotka an thleng. Cuih kotka cu an hrangah amah tein a ong aw ih an pahnih in an suak. Lamzin an von zawh ih rinlopi ah vancungmi cun a hlohsan ih Piter lawng a tang. Cutikah a parih a cangmi thil pawl cu fiangtein a hon thei ngah ih, "Atu cu a cangmi ngaingai a si ka thei zo. Herod thuneihnak sungin le Judah mi pawl in ka parih cang dingin saduh an thahmi hmuahhmuah sung ihsin run suak dingah Bawipa in a vancungmi a run thlah a si hi," tiah a ti. Pathian ṭongkam a si. Dam sung nun caan tawite ah nun hnangamnak ka hawl ṭheu. Hmanseh hnangamnak lo, beidonnak lawng in a khat. Hnangamnak cu Jesuh lawng, ka nunnak Baibal veihnih siarnak. Timote cakuat pahnihnak a tumpi 4, a fate 6 in 8, 17 in 18 tiang. Kei cu thawinak ih hlan ding ka si caan a kim thlang. Hi leilung nunnak hi ka tlansan caan a cu zo. Tlanzuamnak ah ka ti thei patawp in ka tlan zo. Tlanzuamnak a netnak tiang ka tlan zo ih ka zumnak khal thlauthla lo tein ka pom hnget zo. Atu cu ka Bawipa, a dingmi thuṭhentu bawi in cuih ni ih i pek dingmi nehnak laksawng ka hrangih in retsakmi in i hngak. Cuih laksawng cu dingnak sui lukhuh a si ih keimah ih hrang lawngah a si lo. Duhdawtnak thawn amah a langnak ding a hngaktu hmuahhmuah hrang khalah a si. Asinain Pathian cu ka hnenah a um ih thazaang i pek. Curuangah kan thuthang cu tlamtling zetin Zentail mi hmuahhmuah theih dingin ka sim thei. Cule thihnak sungin ka luat a si. Bawipa cun siatnak hmuahhmuah lak ihsin i runsuak ding ih a vancung uknak sungah himtein i luhpi ding. Amah ih hnenah sunlawinak cu kumkhua in um camcin hram seh. Amen. Pathian ṭongkam a si. Kalvari tlangah a sunglawi thisen, thinglamtah par in a luang. Mi sual bikmi kei hrangah a si, Runtu Bawi hnak sungin a luang maw? A sunglawi thisen a luang zo ka hrang, Bawipa lungawitertu a si. A sunglawi thisen a luang zo ka hrang, ka sualnak thiantertu a si. Ka sualnak tla cu sen lar bang sen ih sen duk bang sen hman sehla, tuuhmul bang le vurpar tlang tlang in Jesuh Khrih thisen in a kholh zo. A sunglawi thisen a luang zo ka hrang, Bawipa lungawitertu a si. A sunglawi thisen a luang zo ka hrang, ka sualnak thiantertu a si. Santlai lomi sual mi bang si hman ning, Jesuh Khrih thisen thawngin ngaihthiamnak le dingfelnak ka co. Bawipa hmin thangṭhat in ka au e. A sunglawi thisen a luang zo ka hrang, Bawipa lungawitertu a si. A sunglawi thisen a luang zo ka hrang, ka sualnak thianter Leitlun hmun tinkim ihsin RVA Falam Chin Service a ra ngaitu u le nau pawl, ṭunghmun harhdam in nan um cio maw? Jesuh Khrih min in cibai ka run lo buk ngai. Tuini June ni 29 thulu, Bawipa ṭihzahtu pawl cu siatsuahnak lakin an luat ringring. Baibal kan siar dingmi Tirhthlah a tumpi 12 a fate 1 ihsin 11 tiang. Hi caan hrawngah Siangpahrang Herod in kawhhran sungih Khristian hrekkhat pawl hrem a thok. Johan nau Jeim kha ralnam in a thahter ih, cumi cun Judah mi pawl an lung a awiter ti a hmuh tikah Piter kha a kaihter. Himi cu thilnu tel lo sangpuai tuah laifang a si. Piter cu an kai ih thawng ah an thlak. Thawnginn kiltu ralkap bur li an um ih, bur khat ah ralkap 14 fingfing an um ih, cu pawl ih kil dingin an kut sungah a pek. Lantak puai ṭheh tikah zapi hmai ih Piter ih thu cu rel dingin Herod ih tumtahmi a si. Cuticun Piter cu thawng sungah an ret, asinain a hrangah kawhhran pawl in Pathian hnenah napi in thla an cam. Herod in thaisun mipi hmai ih Piter ih thu ka rel ding a ti ih, cuih zan ah Piter cu thawnginn kiltu ralkap pahnih karlak ah a it. Thir cikcin pahnih in an khi ih thawnginn kotka khal an kil ṭheh. Rinlopi ah Bawipa ih vancungmi a rung ding ih an ihnak khaan cu tleunak in a rung vangter. Vancungmi in Piter cu a liang in a hnin ih, "Zamrang in tho aw," tiah a ṭhang. Hmakhatte ah Piter ih kut sung ihsin thir cikcin cu a tla. Cule vancungmi in, "Na tai kapkap awla na kedam hruk aw," tiah a ti. A ti vekin Piter in a tuah ih vancungmi in, "Na puan sin awla i thlun aw," tiah a ti. Piter cun a thlun ih thawnginn lengah an suak. Vancungmi in cuti ih a tuah cu thungai a si dingah a ruat lo. "Langnak ka hmu a si ding," tiah a ruat aw. Ralkap ih an kilnak kotka pakhat cu an lan. Cule a pahnihnak tla an lan thotho, a netnak ah khuapi sung thawn a peh awmi thir kotka an thleng. Cuih kotka cu an hrangah amah tein a ong aw ih an pahnih in an suak. Lamzin an vun thlun ih rinlopi ah vancungmi cun a hlohsan ih Piter lawng a tang. Cutiah a par ih a cangmi thil pawl cu fiang tein a hun thei ngah ih atu cu a cangmi ngaingai a si ka thei zo. Herod thuneihnak sungin le Judah mi pawl in ka par ih cang ding saduh an thahmi hmuahhmuah sung ihsin run suak dingah Bawipa in a vancungmi a run thlah a si hi, tiah a ti. Kan siarmi hi Pathian ih ṭongkam a si. Tuini hi Sing Piter le Sing Paul puai ni a si. Khristian pawl ih kan pa bik, an nunnak thap ngamtu, an sinak le Jesuh Khrih ih a rinsan bikmi dungthluntu an si. Gospel Thangṭha Matthai a tumpi 16 a fate 13 ihsin 19 tiang sungah Jesuh cu Caesarea Philippi khua kiang ramah a feh ih, cutawkah dungthluntu pawl mipi in, "Mi Fapa hi zo a si in ti so?" tiah a sut. Annih in, "Mi hrekkhat in tinimnak petu Johan a si, an lo ti. Mi hrekkhat in Elijah a si, an lo ti. A hrekkhat cun Jeremiah a si lo le profet pakhatkhat a si ding, an lo ti," tiah an let. Jesuh in, "Nannih teh, kei hi zo a si in ti so?" tiah a sut. Simon Piter in, "Nang cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Johan fapa Simon, mi vanneimi na si. Ziangahtile hi thudik cu minung hnen ihsin na ngahmi a si lo. Vancung ih a ummi ka Pa in a lo theihtermi a si. Ka lo sim, Piter, nang cu lungpatal na si. Hi lungpi parah hin ka kawhhran ka din ding ih, thihnak hman in a neh thei dah lomi vancung uknak tawhfung ka lo pe ding ih, leilung tlun ih na khammi cu vancung ah kham a si ve ding ih, leilung tlun ih na onmi cu vancung khalah on a si ve ding, tiah a ti. Himi cu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. U le nau pawl, tuihsun tuihni ah kan Bawipa Jesuh Khrih in fiang zetin Peter hnenah amah aiawhtu dingah a hrilmi a si. Amah ih tuurual pawl khaltu dingah a hrilmi le aana peknak a si. Amah ih phuansuahmi Jesuh Khrih Thuthang ṭha a zumtu le a pomtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak kan ngah theinak ding hrangah a pek a si. Tuihsun ih Thuthang ṭha kan phuansuahmi a ngaitu nan zate parah Pathian in lo hluasuah hram seh. Pathian ih ṭhatnak dong ni ngei lo. Kan tlan ṭi, hmun kip, hmual kip, hringfa ni a dong lo, a karh chinchin a ṭhatnak. Tlang kip le mual zakip ah luang liam e. A ṭhatnak hi na ngamnak le ka zeizong an tumnak mual ka damnak, pemtuarnak kei ca lawmnak, dinnak le thianhlimnak nun ngei lo si hmansi, amah Jesuh ka dinnak le thianhlimnak. Thil lo ruang ih hlawtmi si hmansi, ka ṭih lo, leiṭang Jesuh ka ngei ko. Nihin ah na inn ka tlung lai titu, zaangfahtu hawi ṭha bik Jesuh ka ngei. A ṭhatnak hi na ngamnak le ka zeizong an tumnak mual ka damnak, pemtuarnak kei ca lawmnak, dinnak le thianhlimnak nun ngei lo si hmansi, amah Jesuh ka dinnak le thianhlimnak. Thaizun ah zei ka ei lai tiin ka nunnak hmunhma a ngei kho ti lo. Thaizun sertu le ngeitu a kan cawm lai. Ka hnangam Jesuh Khrih cu ka zeizong. A ṭhatnak hi na ngamnak le ka zeizong an tumnak mual ka damnak, pemtuarnak kei ca lawmnak, dinnak le pawngkap ramnung pawl kilkhawinak thu relnak caan a si ding. Pathian cu leilung pumpi rem le mawi tein tuahsakmi mawinak pawl kha kan ṭuanvo lak lonak, a peng zawng ih kan hmannak pawl ruangih a cangmi harsatnak pawl leilungpi parih thlenternak ruangah hi kan farnu a simi leilungpi cu kan parah a ṭap rero. Kannih pawl cu a parah duhtawk ih hmuhsuam theinak, duhduh ih siatsuah theinak a ngahtu bawi vekin kanmah le kanmah kan ruat aw ih kan cangvai a si. Sual hrampi ruangih ngahmi hriamhma pawl ruangah minung pawl thinlung ih a cangmi tuahsiat duhnak thinlung cu leiram siahnak, in ding ti, thli le nunnak a neimi ramsa phunkim ih ton reromi siatnak pawl ah natnak hmuihmel in an lang a si. Curuangah leilungpi cu a phurh thei lomi thilritpi pawl a phur ih siatsuahnak pawl a tuar rero ruangah anih cu hnonnak a tuar ih hmuhsuam a tuar rerotu farah harsa pawl lakih a thlen thu in sim rero. Cuih thu cu Rom a tumpi 8 a fate 22 ah kan hmu thei. Kanmah khal leidip ih sersiammi kan si ih kan taksa cu lei parih chemical thilri pawl thawn tuah a si ih lei parih thli kha hawp in kan nung ih lei ihsin a suakmi ti ihsin thianhlimnak le thazaang thar kan ngah ti kha kan hngilh ṭheu a si. Kan ram kan hnam damnak ding cungkhuanu in lairel aw seh. Kan cung ni nu thlapa bang e seh. Tuisan seino rual tla in dawtnak ṭhi bang a ru si. Kan ram miphun hruaitu ding kan si. Kan Lairam te mawi, zil khi thiang te lennak, tlangsang sawk le